Ас массо конференци тӀе шоай болх вай дӀаболабаларца декъал ду шу вай министрцара Курбан Гуаровича. Иза командировкехь Москвахь хилар бахьана долуш тахана вац, иштта дуьххьара кху юкъахь вайца, вайна а вац. Кхузахь хир вара и, хӀунда аьлча шуна ма хаъара, нохчийн меттан хӀума, кхетам болуш, лазам болуш, юьхьарлаьцна, ша балхара а ваьлла, хӀокху беттан 17-чу дийнахь шо дуьзна, хӀокху шар чохь чӀогӀа тидаме а лаьцна дӀахьош бу. ТӀаккха царах цхьа бахьана, со хӀокху белхан куратор волу, вай оьрсийн маттахь аьлча, иштта хилар бахьана долуш кхуза нисделла а ву. ТӀаккха уьш шуна юкъахь нохчийн меттан Ӏилманчашна, яздархошна юкъахь хила боху волуш вац. Делахь иштта белхан хьелашца нисвалар бахьана долуш, сайна тӀедиллина декхарш вай министро кхочушдан гӀерташ къахьоьгуш хьадогӀуш ду. ТӀаккха вай массо а нохчийн Ӏилманча масал оьцуш, Мациев Ахьмада цо бина болх вай пайда эцна. Цул тӀаьхьа цо бина болх, юха Жамалханов Зайнудин болх, и бу бухехь нохчийн меттан тахана а кхелош. Делахь мотт кхуьуш бу, мотт хийцало, мотт шен замане хьаьжжина тӀеэцна дешнаш бу. Цундела оцу хьолехь вай махкахь буьйцуш бу болх. Вайна хаьа, 20 шо хьалха вай пачхьалкх, хӀокху вай йовзуш барамехь вай вовшахкхетачу заманахь, дуьххьара оцу маттаца долу хӀума, хьомаца долу хӀума юкъадаьккхина, лардан дезаш хиларе, хьалхара хиларе вайна билгалдинарг вай хьалхара паччахь ву Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот цунна къобалдойла. Цо, со гал ца ваьллехь, Гуьмсера шолгӀа школа номер йолчу школехь баккхий нах, хӀокхунна ша вистхуьлучу хенахь дуьххьара хьадис дӀакхайкхийнарг, вай къам хӀинца дуьйна дахьа, уьш юхадогӀур ду вай, тӀом кхин ца хуьлу агӀо къахьоьгур ду вай, цунна бухе дуьллур дерг вай дуьххьара дешар ду, тӀаккха культура ю, тӀаккха спорт ю аьлла, шен болх дӀаболош иштта бу дӀаболийна. Оцу могӀарехь вай хьадогӀуш ду тахана хӀокху нохчийн мотт ларбарехь, кхиабарехь къахьоьгуш. ТӀаккха вай махкахь дӀакхайкхина нохчийн меттан де ду вай даздеш шарахь цкъа. Вай цунах чӀогӀа пайда а эцна, хӀора шарахь и тӀедакхочу хенахь вай конференцеш йо, цхьацца къовсамаш бо бераш юкъехь, хьехархош юкъехь. ЧӀогӀа цунах пайда эцна 15 шо зама ю хьадогӀуш вай долу. ХӀинца бина сацам болуш, жимма кхо-диъ де хьалха вовшахкхетталуш хенахь вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа де билгал а доккхуш, тӀедогӀу шо 23 год, цуьнан указца дӀакхайкхор долуш ду нохчийн меттан шо аьлла. Вай хӀинццалц оцу цхьа де билгалдаьккхина долуш а шорта пайда эцора, Дала мукъалахь, 23 год вай цуьнан указ тӀекхочу деношкахь и хир долуш ду, хӀунда аьлча и проект кечъеш ю со хууш ву. И дӀакхайкхинчул тӀаьхьа вай цунах а пайда а оьцуш дӀагӀур ду. ТӀаккха вай гой шуна, Ӏедал цӀарах, Ӏедал агӀор боккха тидам бу беш. Вайна иштта хаза хӀусамаш ю, вай мотт зорбане тоха аьттонаш бу, вай хӀинца вай дозалла хилийта боху шуна ас. Татарстане вай бен зорбане тоьхна ФГОС знак йолуш Ӏаматаш, учебникаш, школехь бераш Ӏамош долу шина къоман бен яц шуна. Вай церан могӀарехь хилар вайна доккха дозалла ду шуна. Цу тӀехь беш кхин а уьш карла йохуш, хӀокху вай замане хьаьжжина таяш беш болх бу шуна хӀокху институт. И болх боху сатур болуш бац шуна, кхидӀа дӀахьур болуш бу шуна. Шен замане хьаьжжина хийцамаш оцу Ӏаматашна тӀейохуш дан дезарг дан деш и болх вай паччахьега, вай министр вистхуьлучу хенахь и билгалдаьккхина ду, иза вай дӀахьур болуш бу шуна. Оцу вай учитель, йиъ вайн 10 том вай словарь ю дошам. И 10 том чӀогӀа хаза а ю, чӀогӀа дика а ю, делахь хьехархошний, иштта могӀарехь болу нахана пайда эца хала ю-кх и, оцу йоккха йолуш. Цунах хӀокху институто оцу авторш цхьаьний беш болх бу, и цунах йоккха елахь, но цхьа том йолуш. Иза вай апрель кхачале, Дала мукъалахь, 23-гӀа шеран апрель кхачале и чекхбоккхур бу аьлла, тӀелаьцна Ӏалашо ю хӀокху институто. Иштта дӀабоьдуш белхаш бу вай нохчийн пачхьалкхехь нохчийн мотт ларбарехь. Но оцу массо а хӀуманна вай бухе дилча, вай ойла йича, вай и мотт ларбарехь къахьегаш совдовла дезара. Вай хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, самоидентичность боху вай. Вай къам шатайпа билгал хилар и вай мотт. И мотт вай бовбий, и цу тӀехь беш болу болх ларлой, кхечу къаьмнех я доккхачу къамах вай дӀаоьй, тӀаккха вай и цхьа вай шатайпа хилар вай даран кхерам бу. Оцу хьокъехь бу вай паччахьо вайга беш болу кхайкхам, мотт бийцийта доьзалшкахь дуьйна дӀа.